What's up guys, welcome back to a brand new video. We are here at Gym Freerun, one of the biggest gyms in the Netherlands, and we are here for one of a skill competition, Christmas skill competition between Christmas and New Year's Eve. So yeah, this is the gym. There's Sua. Hi Sua. And here's the one and only Koen. Everybody's warming up, having some fun, and there will be a lot of challenges today. Keep you updated and see you with all the challenges. So. We zijn bij onze winterjam. Gaetano en ik hadden het idee omdat we dachten van nou, tussen kerst en oud en nieuw toch altijd zo'n vage periode. Dus laten we gewoon wat leuks doen met z'n allen. Yo! First challenge. Oh, heel mooi! Ga maar de rechter mee. Het maakt niet uit. Again! Nee. That hurt like hell. I just bruised my ass. But I'm fine, so now it's time for the trampoline challenge. Finally! I hate trampolines.
Okay. I surprisingly made it to the finals of the scale competition, so that's sick. This is Wouter, he's very happy for me. We're going to eat some sushi now. Sushi! But unfortunately I crashed. Unfortunately I crashed twice and now my ass, leg, arm hurts. Oh, and my hamstring hurts as well. So I don't know if I'm able to do finals, but yeah, we will see. Whoa. Okay. The ass scissor. Waar ga jij naartoe, man? Kom op, meisje. Pakken. Verloren, Leon. 0 punten helaas in de finale. Daarna, Gaetano. 1 puntje gehaald, 1 punt. Dus dat is de 7e plaats. Dan hebben we met 2 punten. 2 punten gewonnen, 2 punten met zijn eigen challenge verloren. En daarna 2 punten gewonnen, Jasper. Hey! Dan hebben we met 3 punten Laurens. Dan hebben we met 4 punten Koen. Dan komen we aan bij het podium. Op de 3e plaats met 5 punten. Ja. Hoppa! En ook bij de mannen komen we op een tiebreaker met 7 punten. Joachim. En Tangi. From de France, hè? En op de eerste plaats wel gefeliciteerd, Tangi van Tangi van Schie. En jij bent de eerste plaats, verdient ook een kerstprijs van. Okay guys, thank you so much for watching. I can't believe I got 4th place in the scale competition against such a parkour beasts from the Netherlands. So I'm quite stoked about that. Can't wait for the next one. Love those challenges. So yeah, subscribe, like, put down a comment, keep jumping. See you next Friday.